Nonke maqhawe, ngiyanibingelela nonke emhlabeni wonke. Ngibingelela onke amaqhawe ey'ndaweni zonke. Ngifuna ukudlulisa nanku umlayezo noma umfushane, mkhulu kakhulu, uze ungakhohlwa ukuthi yonke into oyifunayo isenhlizweni yakho, isengqondweni yakho, isephusheni lakho. Mawumuntu yiba nephupho, yiba nenhliziyo ehlanzekileyo. Imicabango yakho mayicabange ngaye uJehova owakudala. Ngifuna ukukutshela namhlanje, ngithi mina ithemba lakho malibe kuJehova. Ubusisiwe themba lakhe likuJehova, uqalekisiwe othemba lakhe likumuntu noma likubantu. Ungakhohlwa ukuthi abantu bayashintsha kodwa uNkulunkulu akashintshi. Ungakhohlwa ukuthi abantu bayasikhipha istatement esibi ngawe, kodwa ezweni likamoya, ezweni le, ezweni lamathonga, uthola ukuthi akunjalo. Ungabanjezelwa zinkulumo ezimbi ezikhulunywa ngabantu ngawe ukuthi wena usoze waphumelela, uyozufu nje. Ngizokutshela mbukulu wami lapha ekhaya ukuthi okungenzeki kubantu phambi kwaJehova kuyenzeka. And okunye la kulomhlaba ngifuna ukukutshela, awuyena uNkulunkulu, uyisidalo. Yonke imicabango yakho mfishane kunekaJehova. Don't judge ngesilungu, don't judge anyone. Ungamhluleli omunye umuntu, ungambona esebubuhlungwini, ehluphekile, engenamali, ebese uyamjaja. Ngikhuluma nawe, impumelelo yakho ikuwe noNkulunkulu wakho. Unganciki kumuntu, ncika kuJehova, memeza amathonga wakhe, ithunywa zakho, ukuze uphumelele. Zonke izinto ziyokhanya. Wena ungibhekile namhlanje, thatha lamazwi lawa uwazwayo, ene ungakhohlwa Saturday kulomgqibelo kusasa ngizobe ngikhona la ngo9, ngizofaka abantu esifuthweni. Ngizothi makudede ubumnyama, makuvela ukukhanya, uzohlanzwa zonke iziqalekiso, uzofakwa yimina esifuthweni. Ngizofaka amatshe okuyiwona okwathiwa angiwalande, azoba esifuthweni, ngizovula izinto zakho. Ngiyabonga lapho ekhaya, uNkulunkulu akubusise. Ukuze uphumelele khona abantu okumele uhlukane nabo. Ukuze uphumelele, lungisa indlela zakho, lungisa ukuhamba kwakho, lungisa ukulala kwakho, lungisa iy'nyawo zakho. Dr X, Prophet uXaba lo, ngiyanithanda kakhulu. Ngihlezi ngisenqabeni, ngikhululekile, ngifree. Ngiyabonga. God bless you. Modimo anhlono nonofatsi, inkosi mayinibusise. Bye bye, asibonane kusasa ngo-9 ekuseni, uzobona umprofethi, udibane naye. Inkosi inibusise. Bye bye.